هو بكل شيء عليم سبحانه. إن أخطر شبهة يلقيها الشيطان على ابن آدم ولا يكاد يسلم من التعرض لها أحد هي وسوسة الشيطان في مسألة الخلق، فالتفكير في مبدأ الخلق دون هدي من الوحي مدخل من مداخل الشيطان ووسوسته، ولهذا نبه لها النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يقع فيها المسلم. فقد روى البخاري من حديث أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يبرح الناس يتساءلون حتى يقولوا هذا الله خالق كل شيء فمن خلق الله؟ فإذا بلغه فليستعذ بالله، أي يقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولينتهي. وعرف الله سبحانه وتعالى يبقى هذا السؤال هو من وسوسة الشيطان، لأن طبيعي أن الله كما عرف بنفسه هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء سبحانه وتعالى. إن الله سبحانه وتعالى متصف بجميع صفات الكمال وهو المنفرد بها وحده دون ما سواه، وعرف نفسه في سورة عظيمة من سورة القرآن الكريم لما قال: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولهذا هذه السورة تعادل ثلث القرآن الكريم، لأنها تتحدث عن التوحيد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أي هذه سورة الإخلاص. فالإثبات بوصفه سبحانه بأنه هو الذي يرجع إليه كل أمر، وذلك لأنه هو المتصف بجميع صفات الكمال، فالمرجع والمرد إليه سبحانه. وأما التنزيه فوصفه تعالى بأنه غني عن كل شيء فلا افتقار فيه بوجه من الوجوه. أيضا تعد آية الكرسي هي أفضل آية في كتاب الله، إذ كل ما فيها متعلق بالذات الإلهية العلية وناطق بربوبيته: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. هذه الآية العظيمة ناطقة بربوبيته تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته الدالة على كمال ذاته وعلمه وقدرته وعظيم سلطانه سبحانه وتعالى. من أسماء الله الحسنى الغني، وهي صفة لله سبحانه وتعالى، فهو لم يخلق الخلق ليأنس بهم من وحشة ولا ليستكثر بهم من قلة ولا ليقوى بهم من ضعف، فهو الغني عن خلقه وهم المفتقرون إليه في كل أحوالهم، وهو العزيز الحميد. قال تعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد سبحانه وتعالى. يبقى من خلال أسماء الله الحسنى من خلال الآيات القرآنية نتعرف عن المولى عز وجل، خالق هذا الكون، خالق الإنسان، خالق المخلوقات التي سبقت آدم عليه السلام، سواء من العرش، سواء من الماء، سواء من اللوح المحفوظ، سواء من القلم، سواء من السماوات، سواء من الأرض، سواء من الجبال، سواء من الرياح، سواء من الشموس، سواء من الأقمار، سواء من الكواكب، سواء من النجوم، سواء من الملائكة، سواء من الشياطين، سواء من الجنة، سواء من النار. وبين الله لنا في كتابه علاقة هذا الإنسان الذي كرمه الله سبحانه وتعالى بالمخلوقات التي ذكرها في كتابه. وقضت إرادة الله بأن يكون الخلق في أوقات متفاوتة، فهو سبحانه لم يخلق الخلق جميعهم في وقت واحد ولا دفعة واحدة، وإنما خلق الخلق في أوقات متفاوتة، وخلق كل مخلوق في مراحل وأطوار متعددة لتتجلى قدرته وتظهر دلائل تصرفه وتدبير لخلقه. إن ثنائية الخلق دليل على وحدانية الخالق عز وجل، فالله سبحانه وتعالى خلق كل نوع وجنس من الخلق من زوجين. قال سبحانه: ومن كل شيء
خلقنا زوجين لعلكم تذكرون سبحانه وتعالى. كل مخلوقات الله خلقت من الآية هذه، تأمل: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. فالخلق يعني الله سبحانه وتعالى خلق كل نوع وجنس من الخلق من زوجين. قال تعالى: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. لعلكم في وقوله تعالى لعلكم تذكرون، أي لتعلموا أن الخالق واحد لا شريك له، فجعل ثنائية الخلق دلالة على وحدانية الخالق سبحانه وتعالى. إن الخلق والوجود لم يخلقه الله عبثا، وإنما كان بقصد وحكمة ولغاية إلهية. فالله عز وجل ربط بين الخلق وبين الحكمة والعلة من الخلق. قال تعالى: ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. تأمل في هذه الآيات، في قول الله تعالى: وما خلقنا السماوات والأرض. السماوات نراها، الأرض نراها، وما بينهما نراه. فالله يقول لنا: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. فالخلق خلقه الله لحكمة ولعلة ولمقصد سامي بينه المولى عز وجل في كتابه سبحانه وتعالى. لقد عدنا إليكم أحبتنا في الله, respected brothers and sisters, and with a special salam to the partners of Muslim Do, Masjid Al-Abrar, Masjid Al-Rawda, Markaz Ibn Rushd, Masjid Dar As-Sunnah, and Masjid As-Salam, and Masjid Ad-Dar Foundation. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from you all of your deeds. Brothers and sisters, this application, basically, as I told you, when you see this application, if you want to support your local masjid, there is, as you can notice here, there is a small button here. This button, actually, once you press on it, you decide which masjid you would love to support. And I repeat, you decide your local masjid and you keep supporting your local masjid, because this application has been designed to enable you to have an easy access to support your masjid. I repeat, your masjid. Your donation will not go to anywhere except what you decide, your local masjid. This is one of the main targets of the existence of this application. In addition to the fact that you can know the time of the prayers, the iqamah, you can book your Taraweeh prayer, your Eid prayer, your Jum'ah prayer, and many other benefits that connect people together in Canada. Jazakumullah khair. And it's good if you have a time to go to Google Play and to Apple Store to rate this application after you witness part of its benefit. Jazakumullahu khairan. Now we will move still. We have 2 Arabic sessions out of 15. The rest will be in English. عندنا الآن أحبتي في الله أخواني وأخواتي حياكم الله. رمضان مبارك، تقبل الله طاعتكم، ربنا يجعله ميزان حسنات إن شاء الله. نذكركم بأن هذا التطبيق يطلعك على أوقات الصلاة، يعينك على معرفة الحجوزات وأوقاتها، ويعينك على الحجز لصلاة العيد وصلاة الجمعة وصلوات التراويح، ويطلعك على كثير من الخدمات. وحبذا لو تمكنت من التقييم على الجوجل بلاي أو على الأبل ستور لهذا التقييم وتستفيد منه بإذن الله وتشجع الآخرين على المتابعة. أحبتي في الله، الآن نتابع مع حلقتنا الثانية الوحيدة باللغة العربية لهذا اليوم، والباقي سيكون كله بالإنجليزي بإذن المولى عز وجل. وستكون مقابلات على الهواء مع عدة أبطال في مضاميرهم. حلقتنا الآن مع الأخ الحبيب الدكتور محمد السيد وبرنامج أجمل أسرة. أسأل الله أن يجعل أسركم جميعا من أجمل الأسر. الله وبركاته. عدنا والعود أحمد. ونحن نسير في هذه الرحلة المباركة إلى أجمل أسرة، وخطوات أجمل أسرة هي خطوة صناعة الذكريات الجميلة.
ونصنع الذكريات الجميلة التي بإذن الله هي تصنع التراحم وتصنع الحب الجميل بين أفراد الأسرة. لا تفكروا أبدا إن أموالكم ولا سياراتكم ولا عمائركم ولا فواتير الكهرباء ولا فواتير المياه هي التي تصنع الحب، هي التي تجعلكم في قلوب أولادكم. لا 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 لا، الذي يصنع هذا هو صناعة الذكريات الجميلة، هو اللي يصنع الحب، هو اللي يصنع الود، هو اللي يصنع التراحم. ولذلك سبحان الله، يعني لما تقرأ في سيرة فاطمة رضي الله عنها بنت النبي صلى الله عليه وسلم، هذه الفتاة الصغيرة التي يوم أسر لها النبي صلى الله عليه وسلم أنه سيموت في مرضه هذا، وبكت ثم فرحت، وهي الصغيرة الشابة التي يجب أن تتعلق في الحياة في طاعة الله جل في علاه، لكن الحياة جميلة. مع هذا فرحت فرحا كبيرا عندما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم: أنت أول أهلي لحاقا بي. لماذا هذا الفرح؟ ماذا صنع النبي صلى الله عليه وسلم من ذكريات جميلة مع فاطمة حتى يصل الحب إلى هذا المنتهى؟ يا أحبة، يعني اليوم لما أقول لكم ماذا كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه مقدمة مع فاطمة، كل واحد يسأل نفسه هذا السؤال: أنا دخلت بيتي 1000 مرة وخرجت من بيتي 1000 مرة، السلوكيات كيف أودع وكيف أستقبل؟ انظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. يعني الواحد كل واحد يسأل نفسه كم مرة أنا سويت مثل ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع فاطمة رضي الله عنها، ومع الحسن ومع الحسين، وأيضا مع زوجاته وغيره. وهذا الأمر يا أحبة لا يكلف مال، صناعة الذكريات لا تكلف مال كثير، لكن تحتاج إلى قلب كبير. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم، تقول فاطمة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أقبلت إليه فاطمة يقوم من مكانه. بالله هذه إيش رأيكم في صناعة الذكريات؟ البنت تشعر أن أبوها يقدرها، يقوم من مكانه ويقول الصوت: أهلا بابنتي، أهلا بابنتي، ثم يمسكها من يدها، ثم يقبلها بين عينيها، ثم يجلسها مكانه. بالله عليكم هذه كم كلفت؟ ولا شيء، ولا شيء، ولا ريال، لكنها صنعت ذكريات. إن البنت تبكي تتمنى أن تموت بعد أبوها على طول، ولو بقيت هذا الولد وهذا البنت سنين في الدنيا لكانوا كل يوم كل ساعة كل لحظة يدعون لذلك الوالد الغالي وتلك الأم الغالية التي صنعت الذكريات. أنعم بهم من والدين صنعوا لقلبي ذكريات. الحسن والحسين في النهاية فاطمة سيدة نساء الجنة، صنعت ذكريات جميلة وخرج من هذا البيت سيدات جنة. والحسن والحسين يعني ريحانة أهل الجنة، ريحانة شباب أهل الجنة. لكن ما أتى كذا الأمر بسهولة، بصناعة ذكريات. يعني يوم يأتي النبي صلى الله عليه وسلم ويقبل الحسن، يقبل الحسن، يقبله في خده، ماذا كلف؟ ولا شيء، صنع ذكريات مع الحسن. يعني إحنا نقعد أسبوعين حتى نقبل أولادنا، شهر حتى نقبل أولادنا. أولادك كلهم الكبير والصغير قبلوا أولادكم، إيش حتخسروا؟ ولذلك التقبيل، بعض الناس يقول التقبيل، ايوه التقبيل، حقول لك ايش هو التقبيل حتى تقبل اولادك. يوم قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن، كلكم تعرفون القصه هذه كلكم، بس احنا نطبقها ولا لا؟ لما قبل الحسن قال الأقرع بن حابس: لي 10 من الولد ما أقبل أحد منهم.
ترى حال الأقرع بن حابس حال كثير من البيوت، كثير من البيوت ما يقبلون أولادهم ولا يسألون إلا في المناسبات والأعياد. فماذا قال له النبي صلى الله عليه وسلم؟ أو أملك أن نزع الله الرحمة من قلبك؟ الرحمة أيوة الرحمة، القبلة هذه يحتاجونها أولادنا، فيها رحمة لهم، يعيشون أسبوع كامل يتلذذون بهذا التماس، بهذه الرحمة، بهذا الحب، بهذا العناق. أقول لكم قصة بالله اسمعوها كذا بهدوء، سماع الواحد اللي ماشي في رحلة ويبغى يحقق بإذن الله من هذا البرنامج أن تكون بداية الانطلاقة لأجمل أسرة. أجمل أسرة. تقول أحد الفتيات في الصف الأول الثانوي، ولا زلنا نقول أن هذه مقدمة للبرنامج. تقول أحد الفتيات في الصف الأول الثانوي، أو تقول أحد المعلمات في الثانوية، تقول يوم من الأيام كان يوم جميل جدا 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 في المدرسة، كان في احتفال وكان في سعادة وكان في تكريم وكان في إفطار جماعي مع الطالبات. فدخلت على فصل وقلت للطالبات، قلت لهم يا بنات أنا معلمة في هذه المدرسة لي 10 سنوات، هذا كان أجمل يوم لي في المدرسة. تقول قامت طالبة قالت أستاذة عن إذنك، قالت نعم تفضلي. قالت لا يا أستاذة، أجمل يوم لي في المدرسة قبل 2 سنين. قالت كيف؟ قالت يوم الثلاثاء قبل 2 سنين وأنا خارجة من المدرسة، وأنا خارجة من البيت رايحة المدرسة، أبويا ضمني وقال لي والله إني أحبك. يقول هذا كان أسعد يوم لي في الدنيا، أحبك. أبويا ضمني وقال لي أحبك، كم تكلف؟ ولا شيء، لكن تحيا فيها قلوب لا تبحث عن الحب إلا عند الوالدين. اجعلوا أسرتكم أجمل، ونلتقي بإذن الله في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله. Okay, respected brothers and sisters, we come back again to you. Ramadan Mubarak. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from you your deeds, your siyam, your qiyam. Allahumma ameen. As you might be aware, we don't know, maybe we have new visitors now to this application, Muslim Do. And Muslim Do, it's a special application that has been designed to help you, Muslimin, the Muslim, to be in a better, enhanced engagement with your local masajid, to have more idea and better idea about all kind of activities, all kind of needs, any emergencies, any activity that you would love to share, you would love to support, you need to donate. It helps in an amazing communication way. So please download the app, try to fix and to put a favorite your local masjid, and this inshallah hopefully will change your life to a better in terms of your spiritual needs, religious needs, your communication with the masjid. Now we move to our next episode with Sheikh Ala Al-Sayyid, one of the well-known imams in GTA here, imam at Isna Masjid. He's very well known in taking care of the family counseling, marriage counseling, and he is an authorized person in doing the contract of the nikah contract, عقد الزواج. And he has a lot of experience in giving advices for those who would love to establish their new lives. So therefore, the program of Family Matters with Sheikh Ala Sayyid, Jazahullah khairan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are very happy to have Sheikh Ala al-Sayyid, one of the best experts in family matters, family issues in the GTA in east of Canada. We are very happy in Muslim Dua application region to be with us, Sheikh Ala. Jazakallah khair. I'm just a seeker of knowledge. I'm just we learn from you, Sheikh. In a previous episode, you highlighted the 5% of that 5% of the people they change after marriage. This was like a response to one of my questions, which is some people, when they were advised to look for deen, for a religious aspect in the wife, sometimes maybe they ignore it, but they prefer the other things. So you were replying about this. Now, okay, we are in the process, steps about how to establish a family, because basically this program is about family matters. Okay, let's assume that she and he, both of them, they did their best and they listened to the advice of Allah subhanahu wa ta'ala and His Prophet. Okay, he did his best to choose, she did her best to choose. Is it a guarantee 100% that they will not face troubles or problems with with the spouses? That would be so nice. Wishful thinking, of course. Okay. Well, I would wish that for everybody, but unfortunately, this is called life. And life, as that we say, is up and down. So it means as long as you're alive, up and down is like your heartbeat. It's just like the graph that goes. If you have a flat line, that means you're dead. So as long as we're in this life, you are definitely going to have ups and downs. So we have to also manage expectations. But there is a safety net that I usually share with brothers and sisters in order for you to at least have your best foot forward and takhad al-asbab, put your effort and your plan. And if you've done your homework, you will be okay. At least you will not regret anything. So the first thing I usually ask the brothers out of the 4x4 and the sisters is to do your istishara, istikhara, azman, tawakkul. You are actually going to consult. So you've seen what you like, you've heard what you like. Now you need to go into the third phase. So you've done the first 4, your second 4, now this is the third 4 in order for you to be able to continue. The first thing is istishara, is consulting with everyone around these people before you move on to the next step. That you ask people around them what the reputation around the neighborhood, what was the reputation when they went to school, what was the reputation around their work, did somebody travel with them, did anybody deal with the financial aspect with them, and so on. So these are the issues. If everybody tells you, gives you thumbs up, then you continue for the second one. Okay. If everybody's telling you thumbs down, then you know what? Don't even bother asking, go and do istikhara, because everybody's telling you these people are horrible. And you're not going to ask the person, that has a daughter of their own because they want youth for their daughter, and they're going to give you a false statement, because now we know mustashar mu'taman. Yeah. If you're asked, you have to be ameen, you have to be trustworthy and tell them the truth. And of course, we're not going to be hiding things, and we're not going to be doing anything opposite that we're telling the truth, but it has to be the person that is asking, not somebody asking on behalf. We don't expose any people's shortcomings and secrets, except a person is getting married and he's serious and he's trustworthy enough that you will tell him the truth without having to do so. So if number 1 istishara is given a green light, everybody's telling you these people are good people, then you can go to number 2. If not, then cut your loss and move on. Good. Number 2 is istikhara. Istikhara is because we are short-sighted. We don't know what's hidden. We don't know what's in the future. Only Allah subhanahu wa ta'ala knows. So we're going to ask Allah subhanahu wa ta'ala about what is hidden, what is in that truth. So the dua istikhara is it's online. You can download it it's a free app, like even Hisn Muslim, Fortress of Muslim. You can find it anyway. But it is extremely important for that decision for you not to do istikhara. So istikhara, of course, is Allah min istikhara. I'm sure I'm not going to go through it, but you know it. Yeah. You can do it after a prayer, you can do it without a prayer, because actually it says dua, not a salah, but it's okay to do a salah, because the scholars say after a righteous deed you can do a dua. But it's singular, so you don't say, I have sister Mimi Tutu Lulu Fifi Sisu, and then you're asking Allah, to choose what's better. No. He said, the scholar says that fi amri, that's singular, and nobody can do it on your behalf, because he's saying fi amri, in my affair. That your mother will do it for you on your behalf, your father will do it because they can emotionally blackmail you. So, I saw something in a dream, and which, by the way, we're not supposed to do. So it has to be you, according to the stronger opinion of the scholars. You are the one who is actually the owner of this matter and affair. So
you ask Allah yourself. Some people will make dua for you on your behalf, no problems. But the istikhara, the stronger opinion is, fi amri, is my affair. So you are fixing now a very important concept, because many Arab Muslims, they think istikhara basically is so simple. From one angle, from my experience, they think it's just for marriage, which is not the case. And they think someone else should do it, the righteous person, his amma or khala or his whatever. Yeah. Then, okay, have you seen anything in your dreams? Now you are pointing to something very important, which is something specific between you and Allah. Exactly. It's you who should do it. And the message will be sent to you, and you are the one who's in charge of it. Exactly, and that's the reason we say, because somebody else can have a hidden agenda, their own whims and desires. Yes. Something that you don't know of, and they can tell you something is not true. And that's why fi amri is my affair. And again, it's single. So that's extremely important. And we can't, if we do, after we do istikhara, then things will going to get better or worse, easier or more difficult. And so you don't open the Quran and blindly put your finger and you say, you know what, angels, Allahu Akbar, okay, I'm going to marry this girl. And then قالت الملائكة, or he says, وقال الشيطان, أعوذ من الشيطان الرجيم, I'm not going to marry this girl. It doesn't work that way. The Quran is not meant for us to do like a Russian roulette with it. So you do the counseling, or first of all, you put the efforts, أخذ بالأسباب. Right on. Then you start the istikhara on the base of you have already received the green light. That's right. Now, according to what you are saying, if you deserve and you have already done your best, Allah will let some things to be either more difficult or more easy in your face. Exactly. So this is the second, step. That's right. When you, in the 4x4. That's right. If I'm on the same track with you. Exactly. Yeah. And of course, to give an example is because if you go see the sister, you get a flat tire. Fix a flat tire, you get a broken windshield. If you get a broken windshield, you get to stop by the cops. And after the cops, you get you go to the bank to pull out the money, you're overdrawn. You borrow money, the bank with the hole is booked for life. It's like so many red lights ahead of you. Exactly. It's like a divine message. Exactly. So you better cut your loss. And you don't see, like we don't count on dreams because subliminal, subconsciously you store information for 3 to 4 days, whatever you're thinking of. So we don't count on dreams. Don't just count them, but we definitely don't count them. And we don't, do all these things that we have to do it for 7 days. It's not narrated. You keep doing it till you get a solid green or a solid red. If you're not sure, and don't go against istikhara because you'll make a mockery of Allah. You pay the price in this life and hereafter. So you have to submit, and that's why number 3 on the list is actually azm. So we will leave the azm for next episode. Oh, okay, we'll leave it. So now, I'm very happy really that you are highlighting and fixing a very big misconception, which is the istikhara. We do our best, we collect the information, depending on that we start the istikhara. It's us, it's me, it's you who should be doing this. Then listen to the divine messages. So, inshallah, next episode we will start with the concept of azm as a third advice in the 4x4 theory by Sheikh Ala al-Sayyid. So, next episode will continue. Jazakallah khair.